Tere õhtust! Teisipäev, 31. oktoober. Eetris on Tallinna uudised. Üks silmapaistvamaid Rail Baltica objekte on Ülemiste ühisterminal, mille esimese etappi ehitamine on nüüd alanud. Lapsed kujutavad Tallinnat 30 aasta pärast oma joonistustöödel rohelisemana kui kunagi varem. Väga südamelähedane teema on lastele tulevikult transport. Näiteks sõidavad tulevikus meil ilma juhtideta bussid, trammid lendavad. Algas uue Tallinna väravaehitus. Ehk siis Ülemistel käivad suuremahulised tööd Rail Baltica ühe olulisema objekti Ülemiste reisiterminali ehitus. Kui kõik hästi läheb, valmib terminal 2027. aastal. Esialgu küll ainult kinnise karbina. Sisu saab terminal hiljem, eelduste kohaselt 2030. aastal, avatava raudtee valmimise ajaks. Rail Baltica põhitrassi hakatakse ehitama järgmisel 2024. aastal. Seni on kolme Balti riiki Poolaga ühendavast raudteeprojektist Eestis ehitatud vaid mõni liiklussõlm. Täna me siis alustame reaalselt, no tegelikult me oleme alustanud juba siis kaevetöödega, pinnase töödega siis Rail Baltica Ülemiste terminali rajamisel. Me hakkasime kaevetööga pihta kaks nädalat tagasi, need kestavad siin cirka paar kuud. Ja juba järgmine, kui alustame betoonitöödega, et see terminal siis kiiremini valmis saaks, et just siis meie esimese etapi ulatuses. Ja see esimene küsimus siis, et trammiga meie poolest saab siis liikuda alates 2025 aasta lõpp, kui me saame valmis esimese etapi ja ka teise etapi esimesed siis trammitunneli osa. Ülemiste piirkonna ümberehitamisega alustamine on oluline samm, mis võimaldab edasi liikuda ka ühisterminali järgmiste etappidega. Etappide kaupa me seda teeme. Esimesed etappid siin 2027 lõpus ja siis täisvalmidus 2030, kui siis Rail Balticul liiklus avame. Ehitustööde ajal tagatakse toimiv rongiliiklus. Reisijad saavad kasutada 2025. aasta kevadeni olemasolevaid ooteplatforme. 2025. aasta kevadest algab rongiliiklus uues asukohas ning reisijad saavad kasutada ka uusi ooteplatforme. Esimesed silmaga nähtavad kasutegurid või väärtused seisnevad ka selles, et esiteks linnaruum on sootuks midagi muud. Seal hulgas kogu see barjäärieffekt, mida täna raute selles piirkonnas siin endast kujutab, selgelt leeveneb ja selgelt ka selle modaalsuse, võtleme nii-öelda multimodaalse sõlmena, ta erinevad modaalsused siin kokku seob. Erinevad rongiliikluse suunad, trammiliikluse, lennujaama, kohaliku ühistranspordi, linnade vahelise ühistranspordi liikluse, et jah, selles mõttes väga-väga suur nii-öelda modaalsus ulatus. Aga see on ka see maamärk, et Rail Baltica ikkagi tuleb, ta ei jää tulemata. No loomulikult, et see on ka nüüd, jah, ütleme, Eesti ja Tallinna uus värav. Ja kahtlemata Rail Baltica nullpunkt, ehk siis maamärk siit edasi. Tallinnas on väga paljudel elanikel biojäätmete kompostrid. Mitmed kinnistud komposteerivad biojäätmeid ka enda aias koha peal. Kui sagedasti aga juhtub seda, et söögikraam satub ikkagi segaolme hulka. Linn on hakanud seda uurima, vaadeldes pisteliselt kinnistute jäätmeid. Linn koostöös prügi bingoga on hakanud uurima, kui hästi inimesed prügi sorteerivad. Täna tühjendati selleks ükshaaval 90 segaolme mahutit eri Tallinna kinnistutelt. Me lõikeme kotid lahti, vaatame, mis inimestel kotides on ja siis märgime jäätmed siis liigit ära. Et mis tüüpi jäätmed siis prügikastides on. Aga siit praegu silmaga vaadates, kuidas tundub? Ütleme, et ei ole kõige hullem. Et siin on paperpakendid, siin on natukene on biod ja aiajäätmed, aga ütleme, et ei ole üldse kõige hullem. Antud kinnistul me näeme, et siin nurga taga on kompostkast, ja on näha, et inimesel on korraldatud koha peal tekkinud või tekkivad biolagunevate jäätmete liigiti kogumine. Uuringu fookus ongi nendel kinnistutel, kus on biojäätmete eraldi kogumiseks saadud linnalt komposter või nõusolek kompostida biojäätmeid koha peal. Tänase põhjal on paljudest nende kinnistute segaolme mahutitest leitud ka biojäätmeid, kuid õnneks enamasti väga väikestes kogustes. Vaid mõnel üksikul juhul oli segaolmes kuhjade viisi söögikraami või näiteks ka ehitusjäätmeid. Eesmärk ei ole hakata kedagi trahvima, küll aga tehakse teavitustööd.
Täna meie esimene eesmärk on anda nõu ja tegelikult koguda ka ise infot selle kohta, et kus siis vajakajäämist on. Selleks, et siis paremini nõustada, selleks, et ka paremini linnaelanike teadlikust tõsta. Välitöid tehakse veel ka novembri alguses. Kokku uuritakse umbes 900 kinnistusega olmemahuteid Tallinnas. Kinnistud on valitud juhuvalimi alusel, haaratud on 6 linnaosa. Homsest taastatakse Tallinnas trammiliin number 5, mis hakkab sõitma marsruudil Kopli vanalõuna. Tram number 5 sõitis sellel liinil viimati 2004. Aastal. Ajutine Tondit ja Koplit ühendanud liin number 6 lõpetab töö. Lisaks sellele korrigeeritakse 1. novembrist trollide number 1, 3, 4 ja 5 väljumisaegu, et parandada nende sõidugraafikus püsimist. Muutub ka bussi number 72 nädalavahetuste sõidugraafik, et see sobiks paremini kokku trolliliini number 4 graafikuga. Kõiges täpsemalt veebilehel transport.tallinn.ee. Homme algab Tallinnas restoranide nädal, kus nädala jooksul pakub 81 pealinna restorani erinevaid maitselamusi. Koostöös Tallinnaga on restoranid loonud ka spetsiaalse menüü, mis vastab rohemärgise kriteeriumitele. Aastal, mil pealinn Tallinn kannab Euroopa rohelise pealinna tiitlit, on kõik restoranid oodatud Tallinna restoranide nädala jooksul pakkuma rohetähisega roogasid. Sel aastal on sellise üleskutsega liitunud restorane 24. Meil on väga suur rõõm, et me oleme saanud nii-öelda ka endale lisaks sellele tavapärasele Tallinna restoranide nädalale veel uue suuna, milleks siis on keskkonnasõbralikud toiduvalikud. Meil on koostöös linnaga välja töötatud rohemärgis ja kõik need restoranid, siis, kes pakuvad keskkonnasõbralikke valikuid, on märgistatud selle toreda rohelise märgisega. Keskkonnateadlik restoran ja roog ei puuduta ainult ühte toidukorda, vaid kogu toiduaine tööstust laiemalt, alustades toiduainete kasvatamisest ja päritolust. Meie paneme oma menüü kokku ja koostame selle jätkusuutlikul meelelaadil, et peame silmas, kus tuleb toore, kuidas see on kasvatatud, samuti on pakendamine, loomulikult kõik toore ära kasutada ja mida me ei oska kasutada. Siis me mõtleme ja samamoodi meil on oma aiamaa, kus me siis kasvatame köögivilju enda komposti peal. Toidu nautimiseks tuleb kohad eelnevalt broneerida Tallinna restoranide nädala kodulehel. Kokku osaleb restoranide nädalal 81 pealinna toidukohta. Ülemiste keskus korraldas esmakordselt oma rohehäkatoni. Inimesed pakkusid välja eri viise, kuidas lahendada mitmete keskuse ettevõtete kitsaskohti. Näiteks Rimi otsis lahendust inimeste ostukäitumisele. Nimelt ostjad ei julge miski pärast soetada nii-öelda viimase päeva tooteid. Ülemiste keskuse Apollo kino juures käis täna häkatoni ideede esialgne tutvustamine. Apollo otsib võimalust inimesi korduv kasutatavaid nõusid kasutama panna. Rimi omakorda parim enne tänase kuupäevaga kaupu rohkem ostma. Liido aga soovis, et inimesed ei kuhjaks taldrikut liiga täis, et siis ülejääki ära visata. Me tahaksime tõsta nii tarbija kui ka siis Apollo kino, kuna sul on palju töötajaid, teadlikust keskkonnatemaatikast. Ja sellepärast me siis üritame siin häkatonil täna disainida seda kliendi teekonda. Selliselt, et erinevates punktides, kui klient on Apollo kinos, et talle tuleksid sellised infokillud keskkonna kohta. Et meie põhiline idee on, kui te võtate Liidos kandiku, siis selle all on selline paber, kus on siis kõik valgud, valgud süsivesikud ja kiudaine siis toitumisväärtused kirjas ja sealt siis saate kogu seda infot samal ajal, kui te sööte, saate kohe seda vaadata. Kõik see viimase päeva kuupäevaga toit oleks koondatud ühte riiulisse kokku, et see oleks inimesele paremini leitav ja kättesaadav kõik ühest kohast. Muuseas, Rimi idee läks ka kohe käiku. Täna hommikul olidki tänase päeva kaubad tõstetud eraldi kohta kohe sissekäigu juures. Miks Ülemiste keskus sellise häkatoni korraldas?
Me soovimegi koos oma rentnikega leida lahendusi nendele hästi selgetele ja konkreetsetele väljakutsetele, mis neil on. Ja see, et me korraldame seda esimest korda, nii me natuke katsetame seda formaati, et kuidas see välja kukub. Hackathonil osalejatele on välja pandud ka auhinnad, ent kõige tähtsam on ikkagi nende ideede teostatavus ja sellest saadav kasu. Parimaid ideid arendatakse edasi ka pärast hackathoni. 30 aasta pärast on Tallinna kesklinn rohelisem kui kunagi varem. Ringi ronivad ahvid ja trammid lausa lendavad. Nii näevad tulevased linnaelu kujundajad pealinna tuleviku. Eraldiseisva linnaosana täitub Tallinna kesklinnal 30 tegutsemisaastat. Sel puhul vaadati tuleviku ning püüti seada linnaruumi kujundamise kaugemaid sihte. Kuhu edasi? Ja selleks, et vaadata tuleviku, pöördusime me ekspertide poole. Ja need ekspertid on loomulikult lapsed, kes 30 aasta pärast, kui see kõik realiseerub, mida nad on maalidele ja joonistustele pannud, et nemad on aktiivsed kasutajad ja tegelikult kujundavad linna sellel ajal. Ja selleks, et meie ekspertid saaksid kõige paremini oma mõtteid väljendada, korraldasime me visioonikonverentsi, aga see on sellel korral siis joonistusvõistluse näol. Kokku laekus joonistusvõistlusele kesklinn 30 aasta pärast 165 tööd. Konkurss toimus kolmes vanusegrupis, eelkooliealised, esimene kuni neljas klass ja viies kuni üheksas klass. Ideedest lastel ja noortel juba puudust ei tulnud. Lastest jäi väga selgelt mulje, et nad hoolivad linnaloodusest, taimedest, samamoodi linnaloomadest, nähakse erinevaid loomi. Samamoodi oli väga südamelähedane teema transport. Näiteks sõidavad tulevikus meil ilma juhtideta bussid, trammid lendavad. Esmapilgul üllataski see, et nii palju tehnoloogilisi lahendusi oli. Lapsed pakkusid välja erinevaid tehnoloogilisi lahendusi, et küll viidi autosid teisele tasapinnale ja küll viidi inimesi, et pluss veel igasugused põnevad masinad ja tehnovidinad. Et meie lapsed kasutavad seda linnaruumi väga palju, siis oligi väga palju praktilisi lahendusi, väga spetsiifilistele kohtadele lahendusi. Näitust valminud töödest saab näha kuni reedeni Tallinna kesklinna valitsuse ees aadressil Nõmme 18. November algab kuni 10 kraadise soojaga, aga täna hilisõhtul ootame lund, lörtsi ja vihma. Aeg ilma teateks. Öösel vastu kolmapäeva on pilve silm ja sajab vihma. Sooja on öösel 4-6 kraadi. Neljapäeval on pilve silm. Pärast lõunal sajab aeg-ajalt vihma. Tuul puhub puhanguti 18 meetrit sekundis. Sooja on 5-7 kraadi. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Võib sadada vihma ja lörtsi. Õhutemperatuur on 2-4 kraadi. Päeval on samuti pilves selgimistega ilm ning võib sadada vihma. Sooja on 3-5 kraadi. Reedöösel on pilves selgimistega ilm. Soojakraade on 2-4. Reedel on muutliku pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Sooja on 6-8 kraadi. Tallinna uudistes tänaseks kõik. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume homme õhtul ikka samal ajal kell 18.15. Ilusat õhtu jätku!